Чувашское пӗрлешӳре ӑратлӑ вӑкӑрсен куравӗ иртрӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑхсем валли ҫак ӗҫ-пуҫа ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Ӑратлӑ выльӑха хӑнасене кӑтартма хатӗрлеҫҫӗ. Тирпейлӗ витере тап-таса вӑкӑрсем тӑраҫҫӗ. Вӗсене хаклама пӗрлешӗве тӗрлӗ районтан специалистсем пухӑннӑ. Сӑмах май, кунта выльӑха кӑкармаҫҫӗ. Ялан хусканура пулни вӗсен кӗлеткине ҫирӗплетет. Пухӑннисене хальхинче Голштинский ӑратлӑ сакӑр тата Айрширский икӗ вӑкӑра кӑтартрӗҫ. Пурте лайӑх генетикӑпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта кашни выльӑх хӑҫан ҫуралнине, унӑн сывлӑхӗ пирки ҫырса пыраҫҫӗ. Вӑрлӑхпа хальхи йышши лабораторире ӗҫлеҫҫӗ. Ӑрат мӗнле пуласси вӑкӑртан килнине ҫирӗплетеҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа ӗнесене лайӑх йӑхпа искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентермелле. Чувашское пӗрлешӳ хамӑр республикӑри, Мари, Чулхула тата Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсене вӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Хальхи вӑхӑтра 23 пуҫ ӑратлӑ вӑкӑрсем усраҫҫӗ. Илсе килнӗ Германинчен, Голландинчен, Нидерландран ытларах ӗнтӗ вот за границӑран и хамӑр Российӑран та, особенно Ленинградской облаҫӗнчен. Вӑл чирпен яхӑн семя храниться тӑвать. Виҫҫӗр икӗ хозяйствӑна обслуживать туса тӑраҫҫӗ. Пӗрлешӳри ҫӗнӗ вӑкӑрсем Айрширски ӑратлисем. Вӗсене Етӗрне районӗнчи Лапракассинчи ӗне ферминче ӗҫлекенсем килӗштерчӗҫ. Ку выльӑх пур енчен те ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Пуршисем те ҫирӗпрех. Сӗтӗнче, ӗнесен сӗтӗнче жирность, белок нумайрах. Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснар агрофирма ултӑ ҫул каялла Чувашское пӗрлешӳпе ӗҫлеме пуҫланӑ та тек ҫыхӑну татман. Унтанпа сӗт сӑвӑмӗ палӑрмаллах ӳснӗ. 2014 ҫулта 3000 килограмм анчах сунӑ пулсан пӗрене пуҫне, халӗ эпир уже вот 7000 ҫитрӗмӗр. Ҫак чувашский племобединенипе ӗҫлесех тесе каласшӑн. Чувашское пӗрлешӗве ҫитес вӑхӑтра урӑх ҫӗршывран тата тепӗр ултӑ вӑкӑр кӳрсе килмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх организацийӗсенче 2024 ҫулччен ӑратлӑ выльӑх йышне 41 процента ҫитерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пынине кура ку кӑтартӑва паянхи кун тӗлнех ирттерсе пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.